Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di sini ya bersama Bang Agustian Yalpu di acara makan sederhana lagi. Kayak gitu. Ya. Jadi nggak pakai lama. Makanannya apa sih hari ini? Nih dia nih. Tuh. Wah, ada tahu goreng, ada tumis daun singkong sama daun pepaya ya. Terus ada kentang goreng yang ada udang gorengnya. Nggak lupa juga nih si cabe-cabean kan tuh. Menyemarakan makan sederhana Bang Agus kali ini. Yuk, nggak pakai lama lagi, langsung aja kita santap. Tapi sebelum santap kita berdoa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma baik. Amin amin ya robbal alamin. Let's go makan guys. Aha. Ini dia yang dinanti-nantikan ya. Pertama kita siapkan dulu nih daunnya ya kan. Duh, kayaknya kurang. Nah, ini dia. Pas ini kan. Yuk, suapan pertama buat teman-teman semua. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm. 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 Mantap. Hmm. Oh, alhamdulillah ya Allah. Karena tadi Bang Agus keluar beli minumannya kopi kenangan. Nah, eh, hmm, rasanya seperti mengenang mantan. Ini kata kopinya, bukan kata Bang Agus ya. Lanjut lagi. Hmm, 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 hmm. Ah, sudah mulai pedas guys. Hmm, hmm, huh, hmm, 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 cabai rawit. Hmm,
nggak keluar api dalam mulutku. Makan cabai terus. Satu. Dua. Hmm. Udang. Udang lagi. Wah. Aduh. Wah. Ayo kita habiskan guys. Jangan lupa di subscribe, like, share, dan komen ya. Kita minum dulu guys, kopi kenangan dulu ya. Rasanya kopinya berasa, manisnya pas, pokoknya dijamin sesuai buat nemenin kita lagi santai ataupun lagi makan. Kopi kenangan. Mantap. Alhamdulillah. Nah, terus support dan bantu perkembangan channel YouTube Bang Agustian Nialpu ya, dengan cara di subscribe, like, share, dan komen.
Kalau kalian suka video Bang Agustian Helpu yang seperti ini terus, langsung di komen dan dibagikan ke teman-teman kalian. Jangan lupa nyalakan notifikasi loncengnya, supaya kalau Bang Agustian Helpu upload video terbaru, kalianlah penonton pertamanya. Oke, sampai jumpa di video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muah.